Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Знон Иры дзыллӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта гениалон нывгӕнӕг ӕмӕ йӕ адӕмӕн ӕнувыд патриот Козаты Ушангы. Бирӕ сты уымӕн йӕ лӕггӕдтӕ нывкӕнынады аивады райрӕзты хъуыддаджы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд бирӕнымӕц паддзахадон хорзӕхтӕй. Паддзахад Аланийы делегацийы хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны делегацийы президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕстаг хӕрзбон загътой Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывкӕныны академийы кадджын уӕнг, орден Уацамонгӕ кавалер Козаты Ушангӕн. Делегацийы сконды уыдысты президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь, хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гассеты Ибрагим, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь, генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг, культурӕйы министрады кусджытӕ министр Зассеты Жаннайы сӕргълӕудӕй, нывгӕнджыты цӕдисы паддзахадон драмон театры ӕмӕ культурӕйы къабазы ӕндӕр минӕвӕрттӕ. Президент Бибылты Анатоли бахатыд республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвигмӕ, цӕмӕй раныхас кӕна Хуссар Ирыстоны делегацийы номӕй. Адӕм сӕ интеллигенци адӕм сты. Адӕмӕн ном интеллигенция кӕны. Уыдон номӕй айхъуысы адӕмы кад. Махӕй хуызӕн дзӕбӕх лӕгтӕ афтӕ нӕ рӕстӕджы куы цӕуой нӕ йӕ цардӕй, уӕд махӕн не гасӕн дӕр стӕрдзӕны хъуыддаг у. Табоны размӕ уыдысты йӕ йе стыр равдыст. Мӕ нывгӕнӕгӕн йӕ куыстмӕ йӕ хъуыддаг равдыст иуылдӕр вӕййы йӕ равдыстыты иуылдӕр разынын байдайы алыварс сараза рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куыстытӕ. Ӕмӕ сыл стыр цин фӕкодтой. Адӕм тынг бирӕ ӕртымбыл и. Йемӕ ӕрцыдысты зындгонд ахуыргӕндтӕ, нывгӕнджытӕ Уырысӕй ӕмӕ йын стыр кад скодтой йе стыр ӕнтыстыты тыххӕй ацы хъуыддаджы уымӕй. Ӕмӕ йӕхӕдӕг нал уыдзӕн не хсӕн, фӕлӕ йӕ куыстытӕ, йе сфӕлдыстад баззайдзысты ирон адӕмы культурӕйы, цалынмӕ адӕм цӕрой, уӕдмӕ историйы кӕронмӕ. Цыбырты Людвигы ныхӕстӕм гӕсгӕ Козаты Ушанг ӕрмӕст зынгӕ нывгӕнӕг нӕ уыд, кӕцы хорзӕхджын ӕрцыд бирӕнымӕц хорзӕхтӕ ӕмӕ цинтӕй, фӕлӕ ма уыд хорз адӕймаг дӕр, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот, кӕцы ӕгӕрон уарзт кодта йӕ адӕмы. Хуссар Ирыстонӕн тӕккӕ ӕвзӕр рӕстӕгыл куы бахаудта, йӕ афтӕ сагӕй зӕрдийӕ чи фӕтох кодта, куыд сагӕй ӕнувыд патриот, йӕ адӕмы чи уарзы, куыд ӕмбӕл, афтӕмӕй ахӕм лӕг хӕудонӕй уыди Ушанг. Хӕуылдӕр Хӕуый дӕр уымӕй дӕр ма зыны, мӕнӕ Хуссары мидӕг ис ӕппӕты стырдӕр хорзӕх Уацамонгӕ орден. Мӕ дӕттынц мӕнӕ хӕстыты мидӕг ӕппӕты хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыдонӕй. Мӕ хӕусы хъӕбатыртӕ дӕр. Мӕ хӕусы орден ис иу цалдӕр лӕгмӕ, иу цыппар-фондз лӕгмӕ, хӕудонӕй сӕ иу Ушанг. Ӕй дӕр нысан кӕны ууыл йе стыр бавӕрд, Ирыстон абон республикӕ кӕй, уый кӕд стыр бавӕрд кӕй бавӕрдта, уый. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау хайбавӕрд хӕссынц литературӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Скъола-интернаты ахуырдзаутӕ нӕ бӕстӕйы нырыккон поэтты сфӕлдыстады тыххӕй бацӕттӕ кодтой цымыдисон изӕр. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты поэттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Скъоладзаутӕ аив кастысты авторты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сын уымӕй балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Поэзийы изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Скъола-интернаты уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Фыццаджыдӕр дзырд цыд зындгонд нырыккон фысджытӕ Хъодалаты Герсан, Хуыджеты Азӕ ӕмӕ Плиты Феликсы сфӕлдыстадыл. Изӕр бацӕттӕ кодтой скъола-интернаты ӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ мадзалы сӕйрагдӕр хӕс уыд нырыккон авторты куыстимӕ зонгӕ кӕнын, кӕцы стыр хайбавӕрд хӕссынц нырыккон литературӕйы размӕцыдмӕ. Шӕмӕндӕр мохӕн ныры рӕстӕджы фысджытӕ рохуат зайынчмӕ цӕуы тыххӕй хатыр курӕм. Шӕмӕн чингуыты дӕр ахуыр кӕнӕм Гӕдиаты Секъа, Цомахъ, Къоста, иуылдӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц уыдон. Мадзӕлттӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц фылдӕр Къостайы тыххӕй. Тынг хорз у, фӕлӕ уыдон иуылдӕр ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдианы сӕрдыл фыстой. Ахӕм диссаджы фысджытӕ ис Херены дуджы фысджытӕ. Ахӕм диссаг ма сӕ уацмыстӕ куы кӕсат, се мдзӕвгӕтӕ, уӕд хомӕй хай диссагдӕр мӕ рӕсугъддӕр фыст сты. Фӕлӕ сӕмӕндӕр размӕ нӕ цӕуын, сӕмӕндӕр Нӕ моцам нӕ бавнӕлдтам, ӕвӕццӕгӕн нын рӕстӕгӕй сцахджын уыдӕ. Поэзийы изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты фысджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ахуырдзаутӕ бӕстонӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой фембӕлдмӕ. Сахуыр сын кодтой се мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ аивӕй бакастысты. Сӕрд ныл фӕивгъуыйы, тагъд стӕм фӕззӕджы. Пъамидор, джитъри нӕ федта цӕст дӕр. Тъӕнджы мӕйӕ нырмӕ пенси нӕма райстон. Ног куыст нӕма ссардтон, кассӕ ӕнӕхца. Катайтӕ байдайын алы хсӕв, алы райсом, стонгӕй хуымон галы фсондзыл куыд хӕца. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Уазнывты сис сног кӕнын ахӕм хъуыды фӕзынд фыд Яковмӕ ӕмӕ йыл ныртӕккӕ дӕр куыст цӕуы. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕнис фарфорӕй ӕмӕ абононг специалисттӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕ. Мадымайрӕмы аргъуаны ног кӕнынц уазнывты сис. Алтъарон хатӕн ӕмӕ аргъуаны сӕйраг бынат хицӕн кӕны уазнывты сис. Мадымайрӕмы аргъуаны уазнывты сис аразынмӕ хъавынц фарфорӕй. Дыууӕ азы размӕ фарфорыл кусӕг Антон Петровы фыццаг хатт ӕрцыд нӕ республикӕмӕ. Уӕд плангонд ӕрцыд уазнывты сис дӕр сног кӕнын. Сначала придумался очень большой иконостас от отсеков, хотел до самого верха его, но потом как-то все это свою форму вот обрело, вот в таком виде, в каком он сейчас есть. Ну, потихонечку будем делать, а вы, наверное, если будете снимать, посмотрите. Поскольку мы давно этим занимаемся, в Москве иконы делаем, иконостас, вот, вы знаете, я сделал в Сербии. То есть уже какие-то наработки есть, поэтому как бы не просто с чистого листа я решил и начал это делать. Антон Петровӕн Мӕскуыйы ис фарфоры ӕрмадз, цыран кусы йе мкъаимӕ. Мозаикӕйы алы хай дӕр ӕрластой Мӕскуыйӕ. Уазнывты сис сног кӕныны хъуыды фӕзынд фыд Яковмӕ. Уый нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм уазнывты сис ис ӕрмӕстдӕр Сербийы. Куыстытӕ нырма дӕр цӕуынц. Уазнывты сисы ныв фендзыстӕм 2010 азы уалдзӕджы. Цоциты Марианнӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Телеуынынадмӕ арӕх ӕрбахатынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ алыгъуызон проблемӕты фӕдыл, кӕцыты фӕхъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Нӕ исӕн къордтӕ бацархайынц уыдонӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ кӕд алы хатт сӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг не рцӕуынц, уӕддӕр сӕм хъусдард здӕхт ӕрцӕуы. Фӕлӕ ацы хатт та телеуынынады къухдариуӕгад йӕхӕдӕг бахатыд нӕ горӕты администрацимӕ, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой нӕ бӕстыхай алфӕмблай ӕфснайынмӕ. Ӕмӕ абон сӕумӕрайсомӕй цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой телеуынынады алыварс территори бронӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Мы сегодня убираем во дворе телевидения, благоустраиваем двор, стрижки вот деревьев, территории. И в дальнейшем хотим благоустроить во дворе телевидение. Паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Джиоты Ибрагимы концерт. Зарӕггӕнӕг йӕ репертуарӕй сӕххӕст кодта зындгонд ӕмӕ популярондӕр зарджытӕ, афтӕ ма уырыссаг эстрадӕйы артистты зарджытӕ дӕр. Концертон программӕйы ма хайад райстой ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ дӕр, кафты номыртӕ та сӕххӕст кодта данс-шоу «Зефир». Джиоты Ибрагимы сфӕлдыстады иууыл зындгонддӕр зарджытӕ сты Цхинвал ӕмӕ «Зажгите свечи». Артист ма аивадуарзджыты базонгӕ кодта йӕ ног зарджытимӕ дӕр. Тише ночь, мне сегодня не до сна, все короче. На веревочке луна, может легче. Из огня до в полымя, где никто мне не судья. Короткое дыхание, молчание на выдох и на вдох. Последнее свидание. Уходишь, уходи. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы та 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.